powodu ciepłych i łagodnych zim narasta zagrożenie chorobami grzybowymi. De belangrijkste aantastingen in appel op gebied van schimmels zijn ongetwijfeld schurft en witziekte. Temperatura była już dość wysoka, także razem z wilgotnością były to idealne warunki dla rozwoju grzybów. Dlatego coraz bardziej brakuje nam takiego środka, który działałby i w niskiej temperaturze, i w wysokiej, i byłby bardzo odporny właśnie na zmycia. Dla mnie ważne jest, żeby fungicyd był odporny na zmywanie przez deszcz i odporny na promieniowanie UV, co jest bardzo ważne już po kwitnieniu. We hebben de afgelopen jaren een aantal proeven gedaan met de nieuwe triazol, zowel naar schurft als naar witziekten. En laten we zeggen, de eerste resultaten zijn positief. Het is een veelbelovend middel, denk ik. En als we kijken naar de resultaten, dan zien we toch dat ze in alle proeven minimaal een even hoge efficiëntie halen als de huidige referentietriazolen die we in gebruik hebben. Sempre dimostrato un'ottima efficacia sulle malattie testate, efficacia che è risultata per lo più sempre superiore ai standard di riferimento che sono stati messi a confronto. BASF. We create chemistry.